Rajesh nwng. Norok borok nono kwthang kwthang kheno phobri rwkhamu. Nini bwsa liya. Chintamani Rajesh. Badar norok kwnwi no. Norok borok no phasi badar. Khapangni takhuk tei bukhuk chong Nokbar News update rwnani swkang je thanai sal kisa swkango chini bukhuk umor soksokya Hema Molsom bo hai khe butharjakha. O detail no cherwi naituknani bagwi borokni nukhungo update tubui phaijak. Hwnkhe norok naitongdi borokni nukhungni borokrok baino ang koklam salainai. Hari yang kisa cameraman. Nwng tamo kwlai Hemani? Ang bwta. Bwta? Bwta asol? Bung tamo? Hema. Ani da Kanchan. Ha? Kanchan Molsom. Nini umor bwswk? 24. 24. Nwng kaijakha? Kaijakya kho, bwrwi le nakha. Bwrwi nakha? Bwrwi namani bwswk balukha? 1 bosor lengkha. 1 bosor? 1 bosor wngkha. Hwnkhe norokni nukhungo khorok bwswk tongmani? Agi da? Norokni ama babu no khobwi. Chwng ama babai khobmani soi jona tongmani ta. Soi jona? Ni ama song khe? Babu song? Babu song thwi thangkha. Thwi thangbaikha? Thwimani bisi bwswk kakha? Babu thwima khe 9 bosor kakha, ma thwimani khe 2 bosor wngkha. 2 bosor kakha. Hwnkhe tai bebak ujok tongjak mang nong joma haino na? Khorok bwswk kaikha? Koi, masa phano kaijakya kho. Masa phano kaiya kho? Hwnkhe nwng khe Hemani tamo kwlai? Bwta. Bwta asol ta na? Hema khe mane bo number o kwlai? Hema khe number 4 o kwlai. Number 4 o? Oh, char jona bo na? Khorok brwi? Hwnkhe bo bahai khe patimung patikha o salni din rogo do kisisa nini mane je nwng simani, je nwng nukmani, nwng simani, abo kisa bwkha khulugwi kisa Abo, abo wngkhai bo bai thuwi no mamla tongwi no bwtharwi rikha hinwi uansuk tongo tangkhai. Mane prothom ni simi sari, mane nini hanokjwk samni nogo tongmani norok bai je tong sa bai tong? Mama bai bo tong bo Chintamani. Mama, Chintamani. Sikla da kaijak? Sikla no hinmano, waisa bwrwi najak, thwijak ta Riyang bwrwi no. Hwnkhe nini mama bai tongmani bo? Nini hanokjwk Hema? Bwswk balkha tongmani? Tongmani je ang chamri thango, aphuru simi tongma kwlaio, pi bo twlang thango, pi twlang thangmani bo phirok phaiwi mama bai tongphai pho. Obo hai ta. Hwnkhe pori rwi je tong? Pori tong. Class 3, class 3 pori tong. Bo rwngnogo, bo school o? Amarjyoti High School o. Emni long pori rwi tong na bo? Hwnkhe charmung khe bo bai khe sabo ajiwi charwi tong? Haino kisa misa chubai rwi mankhe ba rohorkha ta, ang ba nukhung gwnang ba aswk rohoi maya. Nwng kisa chubago? Kisa misa chubai rohor ta je chukmani. Emni tabuk nini mama je twi tongnai bumung tamo khe mo? Chintamani. Chintamani je twi tongnai, bo bo single, hwnkhe tabuk ni hanokjwk bo Hema bo single. Single. Single bai single tonglai ta borok. Oro jaga nok kaisa tonglai ta borok. Single ya. Nok kaisa tonglai ta. Tamni bai bo bini mama bo to khoroksa bupha se kwlai tongo. Bai gana jwk haino mwlwna. Tamni bai obo hai rok wngkha na abo. Nwng uansuk tong. Sido ang abole kaham khai sai manya, kobor se wngkha, ang le kobor se no bono. Kobor se wngkha na bo. Swi sino ang khai bono. Swi na? Bwsano sai khe, bwsano sai khe thwi tongmano wngkhai, abo swi ya deba. Emne tai tai khnamani, mane lukurokni norok kamini amchaini o khnamani khe, mane nahano jwkno hik swnamwi tonsinai, torwi logrwi ang charwi tonmani ba, mane bobishoto hik swnamwi tonsinani hinwi, mane tai tai bui salaima khnao, o kokrok le kubui de wngna? Ang le kaham khe khnamaya kubui de, kubui ya, abo le sai manya ta. Obo hai na. Ekdom bo borok liya na? Ani bwlwi na? Tamo bai sajaknai, kunsa sajaknai kwrwi kha ta na? Omswk jat wngkha. Tak borok bo. Ha? Tabuk borok bo. GB o, ai. Thana o. Thana o. Oh. Nini sinimung tamo khe? Kanchan Molsom. Kanchan Molsom. Bai. Hwnkhe nwng khe tamo kwlai bini? Hemani? Ang bo bini dara. Bini dara na asol na? Ang asol. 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 Nwng khe boro tongwi mani? Ang khe Bisramganj o father song bai baksa tongo. Bisramganj o tongwi yo? Bisramganj o tongwi mani bwswk balukha? 2-3 bosor kai tongkha. 2-3 bosor. Hwnkhe nwng phai nai phai na han? Nai phaio. Nai phaio. Nai phai phuru ni naharjwk no nwng tamo rok bujok kwlang? Ang bono bujogo, thik mote tonglai di, ayang pisong aro bo tongwi maya wngkhai ba. Nwng aro bo saichung sao do, ani pi bai sa tokjago hwnai. Hwnkhe pi bai sa tokjago wngkhai ba, bwta bai tongdi. Nwta tongkha bwle hwnkhe, ang phano waisa wainwi nai phaiya no. Nini dada bai tongdi, kaham kwrwng khe tonglai di, ang Koyek mas ni pore rok phainai phainai. Omo khe bujuk lang. Abo hai rok khe bujuk. Naharjwk tamo sa bo? Bo sao, tongnai dada hinwi sao ta ano. Mane, thikno tongnai to tongnai no tabuk nini, bini mama no bwle na? Nwng bo mama no kwlai bwle? Mama. Nini mama bai jokhon tei bo tongmani bisingo nini hanokjwk Hema kunu do sa tongmani bisingtwi mane ano torture khlaio, satok rok, omo hai rok kok rok ada sai? Ano saya abo hai rok. Kunu phano saya? Saya. Chwng sai maya. Sai maya na? Da hambai. Hwnkhe nwng khe tamo kwlai? Bachwi. Ha? Bachwi. Bachwi kwlai yo? Bini bachwi. Bini bihik da? Nwng le bobo hai nuk khe mano tongmani? Bono hai call khaiwi se bo chwng phai sokwi aro. Oh, mane bini tongmani rok bobo hai nwng nuk tongmani? Obo hai wngthotok da, naikhe bini mama bai tongmani ba bini mama omo hai khaithotok da? Bo khaimani, mane bo thwimani kok rina se ang. Nini bumung? Simi Molsom. Simi Molsom da hambai. Nwng le bini tamo kwlai? Ang bini bai kwlaio. Bai kwlaio. Hema tongmani bai, mane tabuk je bini mama tongmani, bobo hai rok? Ang bo aswk sai manya, ang bo kaisa parani phaio wngkha Tangpuini. Oro berai phaiwi ang bono nai phaio. Wngkha ang Brihaspatibar dino phaiwi Robibar dino malainai hinwi sao ta. Hinkhe bo Robibar dino girja pai phainai hinwi samani, hinkhe sabjani ano call khaio phaikha hinwi. Age to ang bo bujogo, omo hai ta khaidi, omo hai ta tongdi, ang nwng bo nini pi bai no tongdi, kaham khe nini pi no chubadi, wngkha twk rohoinani rok, plate rohoinani rok, mai mui songnani rok. Sorry. Hinkhe, hinkhe wngkha bujogo, bujogo hinkhe wngkha nini pi bai no tongdi kaham khe no, ang bo phaiya no waisa waisu hinwi wngkha nwng muchung khe ani nogo bo tongmano hinwi twlangnai hinwi hinkhe bo tongna chwng gosiya. Tongna gosiya. Hema Molsom. Tamo wngwi? Saimanya amo to dara bai no tongnai hinwi sao. Bini mama bai tongnai? Bini, wngkha bini, wngkha jila tongnai tabuk bini dara. Kusubo omo Ambasa thangwi omo kharwi phaio. Hinkhe oro tong phaikha ta. Nini nok le bo jaga o? Ani nok Tangpui o. Ha? Tangpui para. Oh. Mane a dino je gothona wngmani dino, mane kisa nisa jinis khlaiwi se obo hai gothona wngo hwnmani khogo. Amo to khobor ang bo khwnakha, naiphano ang mokol bai tei nukya. Wngkha nisa jinis khe chuwak nwnglaiwi omo hai wngo hinwi. Ang to nukya, phone bai ano sahoro. Wngkha ama bai kok sao ta, ama ano call khaio, nini monai mahai mahai se wngo hinwi. Amo to gotona balokha, amo wngkha Sumi Rupini bai wngo hinwi. Hinkhe ang uansugo omo hai bichar rok khai khe borok joliwi omo hai khainai butharnai jaknai se bono no hadi hinwi sao. Hinkhe wngkha teisa khobor khwnakha nokni kwmakha hinwi. Nokni kwmakha o bwrwi. Hinkhe naituk laidi, naituk pai wngkha bini oro twnwi rwdi hinwi. Hinkhe ang bono no phainai hinwi saka. Ang aswk jora no ang tei ang khna. Nini bumung? Ani bumung Lolita Molsom. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng obo haino tabuk nok, obo gonyongni sai phano nok hamliya, je borokni je tongmani watwi pamtwi kwlaiwi tongo, nijini mama, nijini bwsano se baigana jwkno se omo hai khe romphere sokphere khlai buthar khibi rikha. Halok tamo wngnai, Tiprasarokni halok tamo wngnai, norok sai de man. Nijini bwsa se kwlaio, nijini baigana jwkno, tamoni bagwi obo hai khe butharnani nangkha, obo tabuk swngmung achaijak. Tiprasarok hansi yongla ser kaya, thwibai naikha. Sal brum brum no chwng update nugwi tongo. Torture khlaijakmani bwrwi rok umor sok sok ya, romphere jakmani sal brum brum no update nugwi tongo. Tini bagwi aswk jora tei jotono hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng, chwng haino hai Nokbar News mangpilini bwkhaktwi update nokno kwtal phunuknani. Thanai sal kisa swkang Shonibarni dino chini bukhukjwk umor soksokya. Umor soksokya 11 hai khe ba 12 plus 13 rok wngmano. Umor soksokya Hema Molsom bini mamani nogo tongwi torwi logwi rwng nok rogo thangwi pori tongmani. Buma bupha thwi thangbaikha, swngcharno yakarwi thangbaikha, bebakno mwtai chai thangkha buma bupha song. Chini bukhuk Hema Molsomni. Hwnkhe buma bupha kwrwini yagulo bini mama songbaino tongnani hinwi bo ma tongkha bini amani buphayung bini mama bai. Hwnkhe Hema tamoni bagwi thwikya? O kamini borok bai ang detail kok salainai, tini chwng ground report khainani bagwi Nokbar News mangpili bwkhak twi ma phaikya, hwnkhe norok nai tongdi. Sagri kisa sinimung rwgadi, dra nini. Ani khe Salkapara, ani bumung khe Suklo Kumar Jamatia. O gothna je Hema thwimani, mani buma bupha song bo bisi rogo thwikha na, koi bosor wngkha na sagri? 2 bosor wngkha na buma thwimani. Bupha khe 5-6 bosor wngkha na. Bongni joma khorok bwswk tong Hema songni? Hema songni joma soi jon je tak nukmani. Mane soi jonni bisingo bo da last kusu da tamo? Bo kwchar si. Kwchar, tai rok khe biyang thangbaikha? Bwta kwthang tongo, tei boni sai kusu mangnwi tongo. Biyang thangbaikha borok khe? Boni pi ni oro masa tei o bupha kusu ni oro masa tilang thango. Hwnkhe tabuk to nok nukhung rok bebak no sara, bebak no khali wngwi tongbaikha. Mane bobo hai khe, mane buma bupha thwimani yagulo Hema no sabo twi tongkha? Boni mama. Bini mama ni bumung tamo? Boni mama ni kusu, tama singha. Bumung tamo? Bumung pok tongmankha ta. Bini mama bo kaijak da sikla? Sikla. Sikla. Bo saichung da tong nogo? Saichung tongo. Hwnkhe saichung tongmani bisingo Hema no bono twi tongkha ta? Hema no pori rwi bo twi tongmani. Hwnkhe pori rwi twi tongmani bisingo tamoni bagwi obo hai khe bini bagina jwkno obo hai khe bo samung hamya khainani nangkha? Je khwnama motwi ba chok nunglai laha dol twiwi, hakhe boni mama, hakhe pheiwi nogo phaiwi hai wngkhana ta. Bini mama chuak nwng phaimani kubun borok rok bai hwnkhe nogo phaiwi bagina jwk, bini bagina jwk Hema no nugwi mane mokol kiyor kha haino bwlwna? Mokol kiyor kha hai wngkhana ta. Obo hai khe samung khaikha ta. Khaimani bisingo do thwino khaikha, tamoni bagwi butharkha abo si? Bo to ang bo siliya, omo hai kotok solo gwi thwilaha hinwi se chwngno to khobor rw o. Apho phai naiphimani hinkhe kotok soloi thwimani ya. Khe chwng nukha police phai bo hai hi hwnphai. Emni rape khaikha? Rape khai butharkha. Khasi rwikha. Hwnkhe nwng tabuk obo hai khe rape khainai je butharnai bini mama, mane khorok bwswk rok wngna, bo saichung da khainai bini mama? Bono to siliya, haphano nungphuru hwnkhe dol tongo khorok bwrwi de bwswk bo hinkhana, hapha. O dol rok bo da phaina? O saichung hinwi si ta gose hinkhana ta. Bo saichung si khlai gose. Bumung saimaliya de bini? Chintamoni. Chintamoni. Chintamoni tamo? Boni mama. Bini mama. Chintamoni mane tamo, mane title mane Rupini da tamo? Molsom. Molsom. Chintamoni Molsom. Asol bini mama na, bumani buphayungni chwlana, okni ta. Okni. Buphano kwlai bwle mama. Buphano kwlai. Bwsano se obo hai khe mane jobordosti khai obo hai khe butharo, hwnkhe bo hai nini mane tamo kok kwcharnai nwng bono? Ki phasi order na muchung tamo? Omo hai bo aino se gwnang bo phasi order nwng masa sinai cha khe ha ta. Tei o chwrai rok sa si chini para rokni chwrai rok sa si kirijak si tong bai la ta. Kwbwi kwbwi koi bono case rwnai kwrwi daiti rok yok phai oro tongma phai si tong rw lai liya hin chwrai rok si kirijak lai tong. Obo hai khe na? Hwnkhe bo tabuk bo jaga o bo alongo soi khena? Ang siya kho, aswk. Emni rom twlang thangkha. Rom twlangjaknai khorok bwswk twlangjakha? Kwnwi. Khoroknwi? Sab sabo bumung? Abo Chintamoni bai boni o thwinaini bwta Bokto. Bokto, Chintamoni bai Bokto twlang thangjakha ta na? Mane Boktoni nok hwnkhe bo om da? Omo, o ayangni ukulukni na? Hwnkhe obo khe Chintamoni. Hwnkhe do hari nailigino nok rok hari twrwk twrwk khlaiwi chwng video twi phunuk tongnai. Chintamoni nok obo wngkha mo? Obo na? Oro tongo na? Oro Hema tongo. Oro Hema tongo o nogo no. Hwnkhe iko oro songlaiwi ukulaiwi. Hwnkhe nok to kirima singcha wng tongkha, phadi nwng swkang himgradi. Ekdom andro gundra wngwi tongkha kirima singcha. Thu thu narsing. Kiriya kiri thotok wng tongo nok rok. Hamnani haide yango phaigiri. Cameraman borokni nok rok bo bahai rok. Orono Hema. Orono Hema tongwi torwi logwi rwng swrwng nogo poriwi bini mama bai tongmani. Hwnkhe obo se tabuk khe, obo se tabuk khe bini mama no rom phere sopre khlaiwi butharwi khibiri kha nijini mama se. Hwnkhe yang ko chuki rok borok tongmani nok rok eko. Belai kheno kirima singcha nok ekdom tira rangwi tongkha thwimani nok bwla. Hwnkhe yango eko obo bini chwng simlango bo chwng thanglaina hari twrwk twrwk hari dra. Ayang go bini simlango bo chwng thanglaina biyang twi lama tongmo. Do do hari yang twi hari twrwk twrwk khe do kwlai laina. Chwng bini mang je phobmani bo to mane phoso phobjak si o sokjak liya. Hwnkhe phobmani jaga o chwng thanglai sinai bini simlango norok nai tongdi do. Chwng pura ground report bebak phunuknai bini simlang rok bo bahai khe phobjakha. A din rogo belai kheno watwi rok wngkha na. Khairma singchaja watwi jora o bahai khe thwinani kwrwi twtwi tabuk rwng swrwngnani jora. Chwrai jora o no umor sok sok ya o no obo hai khe thwimani bagwi belai kheno joto lukurokno selengjak baikha o mangpili rokno nugwi. Belai kheno rimi oro kwlai kwlai thotok wngwi tongo. Yang hade dara. Ayang tamo. Bo da bono khasi khna or da wngna. Borok khasi hwn. Oro nung na ta. Hade yang simlango phari. Hade. Kunu kirna kwrwi. Chwng phunuknai joto mangpilikno. Tam kisa mwnamwi tongkhlai bisi thukya na. Obo, obono bini simlang jaga. Orono bono mane phobmani, phobmani jaga obo bo Jisu Khristo hai khe ba bini phola mwthangjak si twng, mane sokjak liya bo wngkha phoso phobjak si o. Hwnkhe belai kheno uanama singcha eko orono chwng simlang rok bini bono phobma jaga rok chwng phunuk baikha. Bebak watwi aphuru o sal rogo watwi bebakno kasile tong baikha na. Belai kheno uanama singcha khlaiwi boni mangno bini sakno oro phobjaknani nangkha. Belai wngkha khamjaknai, hai khe dara yang oro teisa. Nwng obo hai simlang rogo omo hai phobjagwi o thwina kwrwi twtwi chwrai jora rogo phobjagwi nini tamo bo hai samung tongnai? Tamo sanai nwng? Khairokma singcha. Khairokma singcha wngkha ta. Belai kheno na? Obo hai rok nukya kho ta na? Nukya kho. Nijini mama se obo hai khe rape rok khlaiwi buthar si wngkha ba? Hwnkhe borok khasi khna, orda khasi khna hari chwng yang o khasima jaga. Mane kotor sorok kahani khasi pho. Bo jani wngkha chwng mane clear khe saimaliya kok buphang. O rogon khasi khna hai ma tongo. Mane rape khaima sing khaiwi, jobordosti, bu tok khlaiwi, da seng twiwi, jotono no sikiri tongkha kebo gana o abuk maya hwnwi je rape khaima sing khaiwi, jobordosti khaiwi. Khaina muchungya twtwi chwrai jora rogo obo hai kheno khaijagwi, obo hai kheno butharwi kuwi oro khasi phai kheno hai ma tongo buphang. Hwnkhe tobokhe oro kebo borok kwrwi kha, chwngno mane report rwnai rok ta bebak romwi twlang thangjak bai kha. Hwnkhe chwng yakni mangpili bo phunugo no hari tai khoroksani o tai khoroksa nok tam chwng khe dra bokto, bokto ni nok bo chwng phunukgano borok oro nok khungnwi no. Family, dui family wngkha norok nok khungnwi. Belai kheno hacham rimi ekdom bolong nahari ekdom bolong kirima singcha. Hwnkhe a din rogo o je kasto khaimani o sal rogo hok bai khena dol rok phaiwi joto motha rok dol rok phaiwi a dino to kaisa motha rok se phai khena. Hwnkhe borokni o nok bolong rok no nugwi kirima singcha ekdom kirima singcha twi rara bolong nugwi tongmaliya na hok laikha swrai swrai khlai naithothok khlaiwi. Kebo masa phano tabuk o nogo kwchwk kwrwi kha. Tabuk nok ekdom khali. Nok ekdom khali kirima singcha. Twi rara wngwi tongkha ekdom but petin rok tongya tongthotok oro rogo o ma hamna se kiri tongsu ang. Hwnkhe norokno ang phunukgano. O nok hwnkhe samni hwnkhe mudra. Himni bokto nogo thanglai se. Bini nokno bo chwng phunuk lainai twrwk twrwk khlaiwi hari. O ma, o ma, ma, ma. Oro nok khungnwi na, dra? Tai kwrwi na? Ba, khungnwi no ekdom bolong. Oro ekdom bolong nahar yang ekdom bolong, ekdom haino kirima singcha omo kisa phano se hokjak yo. Oro go tonglaiwi chini borok muisurok. Pa, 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 pa. Uanama singcha. Oro ba ekdom poriskar khe hok ang khe naithotok chwng tongmani buphang tola. Sawa. Obo hwnkhe samni nok hwnkha mo. Obo hwnkhe bokto. Prothom mane buma, buma buphasong tongmani nok obo. Hwnkhe buma buphasong thwi thangmani yagulo bini mama bai ma tongkha. Hwnkhe obono borokni nok nukhungrok nahari. Ekdom mane tomno kwlai thikno twi nok, twi nok phano wani khabrok bebakno chilai phila wngwi tongbaikha bebakno sitra mitra mane goinokni sai phano hamliya o nokrok. Hwnkhe chwng yakni bisingni mangpilino chwng twrwk twrwk phunuk laino. O, tamo kebo kwrwi tano nogo? Tamo aming sim si duty wng tong sibli. Bo mai si masa liya na. O, aming si duty tongnai wng sio na. Chwng bisingni mangpili rokno to chwng phunuk liya na, hari kirima singcha wng tongo, yang kisa phunuk bai di. Yang ni chwng habliya ekdom kirima singcha, hapnani sini se kirima singcha wng tong sio, ekdom andro gundra twi rara. O nokni bebak romwi twlang thangjak bai kha. Romwi twlang thangjak bai kha khoroknwi. O nok malik bung ta hwnkha mo? Bokto bai tei khoroksani Chintamoni. Chintamoni. Bokto bai Chintamoni. Hwnkhe borok ki abo tamo hwnna kwlai, borok to a dino nwngwi chawi phaio na. Nwngwi chawi phaio hwnkhe borok ki mane tomung hamya ki drug rok chana chana borok? Omo hai le mara manya. Aphano chok nungo. Chok nungo. Samung rok bo tamo khai borok? Mungsa khaiya. Ayo. Buini kuwai rok khago, buini narkra rok khag rok, 40 teka mano, chok nungo, hakhe tongo. Bo hai khe o Hemano khe bahai khe choli rwi tongkha, bahai khe chari tongkha. No, usuk bai ni mairung rok, o bokto mairung rok ho, ai, bwta kwchar. Abo father soni oro samung khainai bo mairung rohoi tong. Omo hai khe na? Hai khe choli tongkha ta na? Hai khe choli lai. Omo to belai kheno mane lama ekdom hamya, abo belai kheno kirima singcha, thanglai su khlainani oro to malkhung rok phainani ekdom osubida wngwi tongo. Hwnkhe oro ki mane jekuno MLA, MDC rok kebo phai de nai phai o kami rogo phaina? Nwng nuk nwng. Miya rok o swbarok bo phai bile hai hwn. Do miya to thwi phuru to phai khe nano. Aboni bwskang rogo o lama rokno develop khlainai, oro Tiprasa tongo, kami tongo, chwng pherang rok kaham kaham khe rwna nango hwnwi kebo sa saka. Omo hai le kwrwi, omo hai MLA rok, neta rok usuk jora phaiya. Phaiya ta na? Belai khe uanama singcha o nok rok belai khe twi rara wngwi tongkha. Hwnkhe nwng tabuk o rape khainai no? Nwng phasi order no rwna nangkukgo na? Phasi order nang tongkha. Bo hai khe no? Mar khe seleng suka na bo hai khe nijini mama, nijini buphano kwlai bwla bo. Nijini buphano. Nwng le bo hai wngjak khe bwkha o, omo hai ba, pri omo hai wngthothok wngjak ya ta. Thwi mwtwi thangliya na ta na? Thwi mwtwi thangliya khana khe ang bagan ni phirok phuru. Nwng aphuru boro? Aphuru bagano, o dino bagano ang thangjak. Hwnkhe takso khe phirok laha. O sonibar, o haino. Hakhe phirogwi lengjagwi twi rok tukung mai chai rok koi tong ta. Hwnkhe o horo si, o sonibar horo si wngma ba, o sonda o si wngma ba. Teini phungo hwnkhe Sunday, chwng girjani ongkhai phai phuru khe phone sogwi laha. Swbak rok hokha si do. Mane ulta kisa yang do, yon pore, yang, yang. Boni pore khe chwng khna laha phone bai chwrai rokni khuk twi sok laha. Hem, obo thwi laha, Hema thwi laha phone. Hema thwi laha. Tama khe thwi, miya phuru sonibar o si twi tukuk tongma si nuk bo. Tama khe thwi lang rogi kwrwi. Hinglai ma le, ekdom kaham kwrwng kun rok suk suk kwrwi khe na? Rok suk kwrwi. Hakhe obo salai phai chwrai rok guru ru bwrwi rok. Okra rok bo phai laha no, bo ang khe lengjagwi phailiya, nai phai bai sidi hinwi rohor laha. Hakhe nok thang bai laha ta, omo joto no, omo kotok solai, mane kotok solai thwimani ya. Aphuru ki o thwi phuru, mane kotor sorojak da, mane khna solojak ya. Sorojak ya. Solojak hin khnago. Bo hapo borok sok phai phuru hwnkhe nok si mokholjak. Nok bising mokholjak. Bora soi toi phai laha phu, Chintamoni. Hakhe mokholjak khe nuk phai bai laha ta. Hwnkhe o nok sing rogo thwi rok, akorok kwbangma khe nuk phai laha. Hwnkhe kotok solomani hwnkhe biyangni thwi phai. Hwnkhe bo miya phuru, o horo tok phuru se omo thwi chwrajak rok hinwi holai. Manwi bai tok phatha na bono? Joto borok no abo kotok solomani ya hinwi holai laha ta. Omo tok tharwi si khasi rwi. Obo hai wngkha ta na? Omo hai. Belai khe uanama singcha chini bukhuk Hema Molsom, umor sokchokya. Swrwngnani jorao thinang, o bai kheno Tiprasa rokno develop khlainani, doctor, engineer wngnani da bini bwkhao, hai khe bini brain o, hai khe bini uansukmung wngwi tongkha. Buma bupha thwimani yagulo nijini mama baino tongwi pora poriwi rwngnok kotoro thangwi teibo kolok kotor khlai porinani hinwi uansuk tongmani o imang rok success wngliya. Bini mama, bini mama ni bung tamo hwnkhe? Chintamoni. Chintamoni kubun dol rok bai chuak nwngwi phaiwi, samung khaiwi, chuak nwngwi phaiwi, horni jorao bwlwna, horni jorao phaiwi bini bubainajwk, bini bubainajwk tai ko Hema Molsomno nugwi o mokolni kiyormani bwkha tongwi maya. Sak motok tongnani logi sanmani sanwi mayani bagwino jobordosti khlainani nangkhana. Hwnkhe tai oro tai kebo gana gini o borok bo kwrwi ba, mana khlainai bo kwrwi ba, tai nok gana o bo kwrwi ba. Only oro nok khungnwi. Nok khungnwi no tongthokjago. Hwnkhe tai sabo borok tongnai ba? Jotono se nogo khoroksa khoroknwi se. Hinkhe bo jobordosti no khlaikha, bono da seng phunugwi, latha phunugwi. O bai kheno jobordosti samung sitra khlaikha, rape khlaikha. O bai kheno je rom phermani rwna muchungya twtwi bo sanwi tongkhana. Nijini mama no bo bahai khe abo hai khe samung sitra khlai rwna ba. O dukho, o biriman, bini uansukmung doctor, engineer wngnani hwnwi uansuk tongmani o imang twiyo kochogwi thangkha. O bai khe mangno Tiprasa rok thwibai sinai. Chwng sal brum brum no update chwng nugwi tongo, rape case, rape case, rape case. O mangpili no khuluk ang kheno chwng mobile khuluk ang kheno nugwi tongo rape case hwnwi. Bebak no rape khaimani joto chini Tiprasa rok mamang nukjagwi tongmani. Hwnkhe mayani mankhe umor sokchukya, umor sokchukya hwnwi mamang nuk tongmani. Tamo swk wngbaikha? Tamo wngbaikha? O bai khe komor thangbainaikha. Tabuk o mangpili bisingtwi sanani muchungo chini borom gwnang David Murasing, Tiprasa rokno sep kaham rwnai, Tiprasa rokno manthai rwnani je sekjagwi tongmani kubun bosongni bororok bai. O bai kheno Agartala, Tripura ni simi Delhi jora himwi tongmani o choba rokno se jotono phan baksa khlaiwi jotono suri lainani nango. O bisingo le, o jora o le tamni bagwi omo hai khe nijini baigena jwkno obo hai khe romphere sokphere khlaiwi butharnani nangkha. Aswk da sak motok tongmaliya soijo khe nijini bwsano obo hai khe rompherwi butharnani nangkha ba. Logi logi no bono bo jail hai khe ba bono phasi order khlaidi bono bo. Omo hai borok rokno belai kheno musungni sai phano hamliya. Tamo hai wngbai khe ba Tiprasa rok. Chwng phunukna muchungya omo hai update rokno, tobo khe phunukya hwnkha hwnkhe kebo saimaya o update rokno. Jotono hojak wngbaidi omo hai tomung rok nijini hanokjwk, nijini bai, nijini bachwi obo hai rok sak motok tong phano, mokolni nojor hai khe mokolni naithok nuk tong phano obo hai rok le ta yak rok ta phaidi, bwkhao ta phaidi. Hwnkhe tamnai nini point minus wng thanai. Plus wng thangkha mane minus pura ekdom khalas. Nwng sara jibon jail wng swnai. Nono tabuk phasi order wng swnai nini tabuk. Tang khainai umor sokchaya no nwng obo hai khe butham bagwi. Chwng obo hai Nokbar News mangpili bwkhak twi chwng update nongno phunugwi tongnai teibo oroni je pipeline ko bisingni mangpili tamo, bisingni kok tamo. Abo norokno naitugwi tikhlainani bagwi chwng Nokbar News tai waisa update rwnani rwnai bobo hai. Tabuk to borok kebo kwrwikha, bebakno chobwi tongwijak baikha alongo, mane mokol kwchwng kwchwng tongwijak baikha. Tamoni bagwi wngkhana sika. Agi siya de, agi siya de. Belai kheno Tiprasa rok aglai baikha. Chwla chasoloksa chasoloksa, bwrwi chasoloksa chasoloksa, umor sokchukya. Joto program wngkha hwnkhe bo, orchestra super star wngkhe bo, thanglaio chwrai chwrai rok. O buma bupha rok nokhor se maliyok. Mayani mankha hwnkhe chwrai rokno mamang nugo o program rogo bo thangwi mwsalaimani, arak nungwi mwsalaimani. O tomung rok hade hamno, omo hai khe develop dangno Tiprasa rok. Belai khe uanajaknai, swrwngmani kwrwikha, phwrwngmani kwrwikha, buma bupha rok nokhornani se belai kheno lachijagwi tongsio. Hwnkhe mangplik, norokno ang phunuknai teibo update hwnkhe dara kisa sinimung rwi siri last o. Ani sinimung hwnkhe Salkaparani, ani bumung hwnkhe Suklo Kumar Jamatia. Suklo Kumar Jamatia na, nwng o Hemani tamo kwlai hwnkhe mo? Busu. Busu na? Bini busu. Oh. Nwng berai tongphai no oro bo na? Omo ani lama kwlai lama tongkha na, sabrwng, sabrwng nuk tong ta. Kwlai tongmani. O Hema le tamo bo hai borok rok wngna? Borok kaham si ble tei bui bai walainai. Bo class rok porikha hwnkhe mo? Bwswk bo wngkha le siya hapa 6 rok. Ekdom borok kaham no na? Koinene buma bupha se kwrwi ba. Koinene khe tong. Oh. Do, hambai. Norok mangplik, norok bobo hingjakha comment ni bisingtwi swnghodi. Tini ni bagwi omo swk jora twi wng sitwng, nai tongnai rokno jotono hambai khulumkha.